Nii, ja nüüd me oleme siis siin mängus, et me peame keele valima omale. Tere tulemast, Trans-Siberian Railway mängu. Nagu me teame, on see simulaatori mäng ja Steam on andnud mulle teha mängutest, ehk siis tema versiooni andnud mulle, et testida, kuidas see mäng töötab. Ühesõnaga, varsti tuleb see mäng välja. Ma loodan, et kui tänane video teile meeldis, siis pange like ja subscribe. Aga kõigepealt lähme video juurde, paneme siit settingud, võtame siit video ja graafika, mis me siit vaatame, Portless Window, Full HD, V-sünki võtame täitsa maha kohe, FPS-i saame siit siis muuta. Saame vist ükskõik kui palju, kui suur FPS-iga siin mängida. Meie paneme 240 FPS-i. Paneme FPS-i näit ka, siis on kohe kindlasti Resolution Scale põhjas, FOV. Ja graafika on siis meil Anti-aliasing Epic, Cinematic. Tundub aus. Epic, Cinematic, Epic, Cinematic. Ja rohkem midagi kui Save ja Apply. Yes. Ja paneme siit siis tagasi ja võtame uue mängu ja meil on siin valikus ellujäämine simulaator, without survival element. Me oleme kõvemad inimesed ja me lähme proovime teha element. Paneme nime ka siia kohe. Voh, siis tunnevad kõik ära. Ja accept. Lähme vaatame, mis saab. Tundub huvitav mäng olevat. Vau. Wow. Ühesõnaga mingi vene keeles on meil siin tekst. Kas me liikuda saame? Me saame liikuda. Tundub aus, norm. Wow, juba mingi rong siin. What? Graafika tundub ilus olevat. Meil on siis enam-vähem väga lähedale pandud. Meil on ka lisatud juurde siia, nagu Maisa Margaarist on need söömine, joomine, magamine, pesemine ja mustus vä. Selle peaks olema siis alkoholi tase palju sa oled joonud. Kõhu täis. See on pissimine. Ma ei tea, mis see hangover illness. Hypotremia oli. Kui kellelgi on, keegi teab, siis kirjutage mulle alla kommentaaridesse. Mul on tunne, et mul on vaja süüa varsti leida. Y. A. Ta räägib mingi vene keeles. Õues on -30 kraadi külma. Meil on raha 1000. FPS on 50 või? Suht okei tegelikult isegi. Mafia shop ja lokomotiivi peame jõudma või? Kas Mafia shopist me võiksime süüa saada? Kas me kiiremini kõusta? Ega väga ei saagi vist. 140 meetri peal on mingisugune. Before start push your driving skills on locomotive, press Y repeat. The lower left corner can status your money. Temperatuur. Ahah, ta informeerib mulle siin, mis siin on. Vaadake, kui ägedad rongid. Wow. See mäng tundub küll päris äge olevat. Kaubarong. Lähme vaatame siia alla. Siia maffia poodi. Paremal nurgas on informeeritud temperatuur, aitäh. Vasakul nurgas on karakteri staatus. Sa leiad selle, ei ole kindel, et see level oleks soe. Vau. Wow. Oo, mis kena treipink siin on? Veel üks treipink. Elektrikapp. Redel. Treipink.
Ei, treipinki. Siin vist vorbitakse midagi. Meil on pood 250 meetri peal vä. Mida me poes küll osta saame? Mine poodi juhatab. No lähme poodi. Mida me 1000 euro eest osta saame? Kuna see oli näita ei dollarit, taala, naela, eurot, siis meie võtame Eesti maise järgi, paneme euro. On ja, niimoodi lihtsam. Mulle see mäng väga meeldib. Ma ootan selle mängu välja laset, kui see välja tuleb. Steam vähemalt andis mulle proovida seda mängu. Ma ei tea, kui palju teist saavad proovida, kes pääseb sinna ligi, et saab saata Steamile request accessi, ehk siis saatad kutse, et tahad ka proovida. Steam vist annab, ma ei tea, kas ta kõigil annab. Need, kes saavad, kes ei saa mingi vaadake Steam, äkki te saate võibolla seda proovida. See on vist teatud ajani. FPS tundub täitsa hea olevat põhjas graafikuga. Kas siin on kohalik pood? Kas siin ei olegi nagu pood, et sa saad sisse minna, vaid inimesed müüvad nagu tänapäeval kuskil Annelinnas või kusagil väljas või kuskil turu juures müüvad väljas asju lihtsalt. Need ka lihtsalt müüvad siin asju. Mis mul olin siin? 10 dollarites näitame. Paneme, ostame ühe tasku lambi. Mis siin on? Sprotid või? Miks siin vene keeles on lihtsalt? 2 dollarit tükk või? Nii hueana. Ostame talt kõik ära. Äge kobarong läheb seal. Huvitav, kus ta veab naftat. Vennal on mingi mootor saag või? 100 dollarit. Õunad. 2 banaani või? 2 kasti piima või? Mis see või? Nagu metsavend. Veel müüb kapsaid, brookolit ja sibulat. Mis see müüb? Nuga. Ostame ühe noa ka juurde. Mis see müüb? Valge leib. Tume leib. See leib. No näeb küll üks leivamoodi välja. Ma ei tea. Ostame ära talt. 2 nuga võtsin ka. Võtame sibulat ka. Äkki rongi saab süüa teha. Võtame brookolit ka. Ja kapsast ka. See jääb mõni kõhu kuradi käima. Võtame piima ka veid. Siis on meil raha nii palju. Kurad. Õunu tuleb ka võtta. Vaat külmad õunad on. Vaat ümmal jah. Wow. Mul ei ole kaamerat enam nii et. Ma mängin praegu ilma kaamerata. Ma ei viit sind kaamerat ühendada. Ma väga vabandan, et ei näe mind. Aga te kuulete mind ja näete minu tegevust, mida ma siin teen hetkel. Massin vennas saa ära, massin vennas protid ära. Sa olid süüa saame? Ootad? Mis see on? Sprats? Kõhtaks kohe. Mul on see i-tähega on inventory, mis nii pole asju saab. Some place you can buy weapons. Hunting. Lokomotiivi peame nüüd minema. Ühesõnaga... Wow. Minus 30 kraadi külma. Ühesõnaga... No vaatame see lokomotiivi, mis me saad lokomotiivist saame siis lõpuks. Kas me kuhugi saame ka sinna üle? Me saame ülevalt minna või? Ülevalt saame, päris pikk maa on. 200 meetrit, päris rongi tee pealt ei hakka vist minema või? See läks... Tegelikult me rongi tee pealt ka minna ju vahet. Pääsema üldse rongi teele või? Lokomotiiv. Me saame rongi tee peale minna ju. Need küll seisavad seal rongi tee kõrval, saame meie ka minna.
Ma è una rong idea, ma da rong idea là. Però sto mica full rong, stai parla. Io pa mi passo un game, no? Questo è tu rap. Ah, certo. Vatto, che è vana, vatto, che è crazy rong. Spero mica che bene, ma non so cosa è stato. Tu hai rong, è stato. Norm. Se mi chi caupa, Aron, mi chi caupa va con it. Se vana. Ronki liikkuu se per stihä. Siit kyl yleensä ei saa. Sit vaan et kesä läpi vaan. Oh, sai vaan. Oppa ei tiinaa. Vakuni vaan typpämme läpi nää. Tim! Ja se peaks olema meie esimene rong, millega me saame sõita. Kas minus saab rongi juhti? Kas saab, no? Kas saab, kas saab? Seda me veel vaatame, seda me ei tea. Vaatame oma esimese rongi üle. Meil on... Sorry, aga ma ei oska vene keelt kahjuks. Enter cabin first sektsioon lokomotiiv. Okei. Vaata, mis siin on? Rongijupid vä? Maksavad vä? Asja. Ei ole nii. Rongi varuosad vä? Journal box lead. Ma ei tea, sest rongi osadest nagu mitte sittagi, noh. Kas pead kaasa võtma või? Ma ei tea. Mingid vedrud. Need on rongi amordid vist. See peaks olema... Ma ei tea, mis iganes see on. Teispool on ka. Mingi... elektriregulaator. See on mingi filtriroller. Vamordid. Okei. Päris huvitav, mulle juba see rong meeldib, tahaks ise sellega sõita. See on mine handle. Küünlad vä? Kurat, ma ei tea. Ostame ära. Ei tea. Lähme rongi sisse. Oo! Nihuja! Mida rongi? Nii palju asju vä? What? Uks käib lahti. Lähme kabiini ka vä? Mis see on? Nii palju nuppe on siin. Ja see kang seal, jeboi, kas me rongi käima ka saame vä? Siin on mingid ventilaatorid, need peaks andma vist sooja õhku või külma õhku. Main brake handle, nii palju nuppe on siin. Mõned funktsioonid on blokeeritud. Stand by. Noh, istume toolile. Stand by side mirror. Ei edasi. Aa! Okei. Kus kohas ma veel olen? What? Asja! Ma saan rongi remontima või? Mida fucki? Signalisatsioon. Speed. Mingi kiirusvärk. See rohelised tunduvad on terved. Sai seal kompressori jahuti. Okei, see tundub terve. Sai see on. Speedomeeter. Null. Teised tunduvad korras olevat.
Vähemalt saab rongi peal hüpata, see on äge. No speedameeter, hakka tööle. Kuidas ma seda, juhu scroll. Oota. Kuidas see mutri võti siin on? Niimoodi või? Ma pean ära võtma selle või? Issand. Pidin selle ära võtma. Uus pedomeeter on vaja. Selle viskame. Kuidas ma removin seda? Wow. Mingi vana rongib on... parandamana. Aps. Paneme kinni kruvid. On ikka kruvide värkne. Skräppi saan panna selle aga. On valmis startima aga. Kus see mootor siit käima käib? See tundub mingi koht olevat. Scrapyard on 20 kilometri peal vaja. Jesus. Kus see rong käima käib siin? Turn small compressor switch engine room. What? Mängi kompressor erade käima panema või ära. Kui on ikka rong. Oho, kompressor hakkas tööle. Raadio. Aus värk. Väga aus mäng ja väga aus, mulle meeldib. Edasi. Aha, okei. Kus siin nagu vetsuväda saab teha? Nagu... trist. Ongi kõik või? Aha. Oota, kompressor käib dispatcher transport order. Railroad cars.
Turn on. Elected supplied. Нихуя. Mingid säierid läksid. 3300 main correct. Vaim ukse kinni. Hakkame järjest minema. Heating second switch main right temperature. Ah. Kurat selle rongiga ma lähen küll surnuaeda lihtsalt. Lights on. Säsi below 5 kraadi vä. Oo, temperatuur on siin. Mul hakkab soe vaikselt. Hoia uksed ja aknad kinni, on kinni, aken on ka kinni. Pole midagi siin lahti. Nup see siin on. Kompressor. Midagi ta teeb seal. Oho. What's next? KVC needs to be reset. Mis asja? Release switch to reset vä? Unrelease. Oho. Ma sinna jõudma vä? Tirst on kuse ädana. Tähelepanu kontroll. Ma arvan. Aga edasi. Cooling. Aha, aha. Jõle palju nuppe. Päikka. Pool minutit va. Oi, see rong läheb nii kaua käima va. Nii aeglane ongi va.
Uskomatu, mis rong. Nii kaua peab jagelema, et selle rongiga lõpuks sõitma saab. VU. Kus see veel on? Säsi. Skredi VU. Signalisatsiooni süsteemi sisse panema. Iga selle rongi enne seda vist, jah. Teise poole. Töötab. Töötab. Indikaatorid. Norm. Yellow and red lights means have stop before next train nail. Okei. Punast tuled tähendab stop. Sellepärast teine rong tulemas. Saara, mul jääb meelde siuke asi või? Go to cabin section to locomotive. Siin on. Unbelievable. Väike ventiks käib siin ringi panna. Anname kuuma, kuuma, kuuma. Lämme, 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 lämme. Set hand blocking handle. Kõik on olemas ju. Mõlema rongi vahelt käima. Üle palju peab tegutsema. Teha sama. No lämme teeme sama asja. Mis asja?
Handle, on üks position, handle. Mida veel vaja? Vah, liigume! Apari, me saime liikuma. Juhei! Täna ma ei näe seda peeglist mitte sittagi. No niin. Kurat, liikin kaukana läksin vist. Pään ära switchima selle siin. Juhei. Vahetus rööpaid või? Vist vahetus. Kus ma pissida saan? Nagu... Blät.
Davai, läheb nüüd. Tule. Läheb lõppu. Ops. Jaursin tükk aega sellega. No kuhu ta mind suunab? Siia ikka. Saime tehtud. Thank you for playing. Mis see on? Accept. Ühesõnaga, selline oli mäng, see võiks proovida, kui välja tuleb, hakkan kindlasti mängima ja ma ei tea, olge mõnusad vahedad ja vaata, mis saama hakkab selle mänguga.